Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Avdarma küüyün gagauz dili üüredicisi Viktoriya Gargalık. Zaman hayır olsun sizä, Viktoriya Mihaylovna. Çok saa olun, kablettiniz bizim teklifimizi, geldiniz büün, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Zaman hayır olsun, hoş bulduk. Saygılı siiredicilär, bu kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Viktoriya Mihaylovna, nicä bileriz, geçän cuma günü, çiçek ayının 11-indä, Avdarma küüyün uşak başçasında geçti Yaşa benim ana dilim yortusu, angısını siz hazırladınız. İdeya sizdän çekiler, nicä annaşıldı. Biz belli bu toplantıyı adadınız ana dili, gagauz yazının hem dilin yortusuna. Söleseniz. Elbetki, biz her yıl hazırlêêrız bölä yortuları, angıları üüreder uşakları sevmää, saymaa ana dilimizi, angısı ilerleder uşakların bilgilerini, dilini, sözlüünü. Savaşêrız göstermää uşakların becermeklerini, talantlarını, açmaa uşacıkları. Da onnar da hazır olsunnar bizim Gagauziyanın yaşamasına, yortularına. Pek dooru sölediniz, çünkü hepsi çekiler evdän, taa söleyecez. Uşaklar çekederlär terbiä olmaa evdä. Bu sırada söleyecez gagauz dilin üürenilmesinä dä. Ondan sora gelerlär uşak başçasına, neredä siz şindi onnarlan zanaatlanêrsınız. Bileriz, ani Avdarma küüyü bir hızlı yürüyän yaşamak eri, her taraftan söleyecez. Gagauz küüyü, neredä severlär, koruyêrlar, ilerlederlär ana dilimizi. Avdarmalılar bakêrlar bizim adetlerimizi bütündän hem derindän. Nesoy programayı hazırladınız bu yıl Yaşa benim ana dilim yortusuna? Söleseniz. Bu yıl, nicä dä herzaman, biz çok kuvet koyêrız uşaklarlan işlemää deyni, ilerletmää deyni ana dilimizi. En ilkin biz başladık ana-bobalarlan işlemää. Verdik uşaklara teklif üürensinnär evdä şiirleri, bizim gagauz yazıcıların şiirlerini. Verdik bir teklif katılsınnar akţiyaya, resimnemää, bir konkurs, resimnemää konkursu "Neyä benzeer ana dilim". Pek gözäl uşacıklar hazırladılar resimneri ana-bobalarlan barabar. Resimnär pek renkliydilär, şıralıydılar. Türlü çiçeklär, türlü kelebeklär uçuşardı, tabiat. Ani biz göreriz, ani ana dilimizin gözellii diil sade sözdä, ama resimnerdä dä açıklanêr. Var, elbetki, taa ötää dooru da, yortudan sora da işimiz. Biz zanaatlarda ana dilimiz için lafederiz. Zanaattan sora biz gagauz türkülerini sesleeriz uşaklarlan, gagauz oyunnarını oynêêrız. Devam ederiz okumaa masal, ki uşaklarımız taa zeedä işitsinnär ana dilimizi. Söleseniz, uşaklar havezlän mi üürenerlär şiirleri, angılarını yazdılar bizim Gagauziyanın anılmış, söleyecez, yazıcıları? Uşaklar havezlän yapêrlar herbir işi, angısını meraklan vereriz onnara. Elbetki, havezlän. Şiircezlär meraklı, şiircezlär küçük. Biz alêrız uşakların yaş uuruna görä, ayırêrız. Onun için bunda hiç zorluk yok. Zor o uşacık, angısı evdä lafetmeer. Ona zor onu taa tutmaa aklısında, ama genä dä biz bununnan işleeriz, nicä ana-bobalarlan, ölä dä uşacıklarlan yardımcı olêrız onnara uşak başçasında, tekrarlêêrız. Var açan çevireriz, ki onnar annasınnar, ne iş için angı lafı, deyelim, bilmeerlär. Onun için meraklı geçer. Siz, nicä üüredici, duyêrsınız bezbelli herbir uşaa, angı dildä lafeder evdä ana-bobasınnan, ölä mi? Elbetki, duyulêr pek islää. Var uşaklar lafederlär ana dilimizdä, var uşaklar pek islää annêêrlar. O verer bizä ölä bir bakış, ani belli ki evdä genä dä gagauz dili var. Uşak duyêr, uşak annêêr, ama zorlanêr lafetmektä. Bu genä dä bir başarı, çünkü uşaan pasiv sözlüü bilä olsa, o şkolaya geçtiindä aktiv sözlüü açılacek. Onun için umut ederiz, elbetki. Te bu toplantıları, angılarını geçirersiniz bizim ana dilimizdä, bezbelli pek meraklandırêr uşakları da, onnar taa büük havezlän çekederlär üürenmää ana dilimizä, ölä mi? Bän sanêrım, ani halizdän yortular açêr uşakların istediklerini taa zeedä bilmää, kendini göstermää ana dilimizdä. Bizdä var pek gözäl şiirlär, pek gözäl türkülär. Deyelim, Mihail Paçı pek o kadar çok gözäl, şıralı, zengin türküleri yazdı ki, uşakların haveşi olêr onnarı hem seslemää taa zeedä, hem tekrarlamaa, hem dä artık çalmaa onnarı, göstermää musaafirlerimizä. Angı türküyü en pek severlär uşaklar, söleseniz? Bizdä var çok türkücüklär, angılarını biz artık koyduk onnara kımıldamakları, da onnar oldular bizdä nicä oyun gibi. Deyelim, Uşak başçası, var türkücüklär, kullanêrız pek çok, pek çok türkücük kullanêrız, angılarını uşaklar artık hem üürendilär ezberä, çalêrlar barabar muzıkaylan, hem dä şennenerlär onnarlan. Söleseniz, uşaklar büük mü havezlän gelerlär uşak başçasına? Nicä üüredici, nicä ana söleseniz? Elbetki, elbetki büük havezlän, çünkü orada var çok oyuncak. Orada var çok uşak, angılarlan onnar lafederlär, oynêêrlar. Hem dä ana gibi söleerim, ani uşak başçasında o kadar çok sınış bütün günün içindä yapılêr. O uşaklar o kadar çok diiştirerlär kendi iş erini, ani onnar hiç annamêêrlar, nicä geler avşam. A evdä uşak olsa, o taa çok vakıt kendi başına kalêr, çünkü ana-bobaların evdä işi var. Ne kadar uşak büünkü günnär gezer uşak başçasına, söleseniz? Bän sanêrım, ani 120. 100-dän zeedä. Da, 100-dän zeedä. Bravo. Viktoriya Mihaylovna, söleseniz, nesoysa diişilmeklär oldular mı bu yıl programada, yaraştırarak başka yıllarlan? Biz yortuları genä dä savaşêrız yapmaa uşakların yaş uuruna görä, ani zor da olmasın, meraklı geçsin, çok muzıkalı olsun, uşacıklar şiir annatsınnar ki, biz görelim, nesoy onnarın dili geliştirildi. Bu yıl biz terbiedicilärlän hem yortunun hem bitkisindä oynadık gözäl bir oyun, neredä uşaklar gördülär, ani diil sadecä onnar savaşêrlar çalmaa, oynamaa, ama bizim büüklerimiz dä pek gözäl bilerlär adetleri, oyunnarı da göstererlär gagauz halk oyunnarını uşacıklara. Dooru annadıysaydım, analar, bobalar katıldılar barabar uşaklarlan bu yıl bu zengin, söleyecez, yortumuza, ölä mi? Yok, terbiedicilär gösterdilär kendi becermeklerini. Ana-bobalar da pay aldılar bu toplantıda? Yok, pay almadılar, çünkü vardı neetimiz ki olsun musaafirlerimiz dä, biz, ana-bobalar katılmadılar, ama taa önceki yortularda elbetki katılêrlar. Bän sanêrım, ani taa meraklı olacek, ana-bobalar da katılsınnar barabar uşaklarlan. Biz teklif ederiz, elbetki. Bizdä masallar geçer, angılarını biz ana-bobalarlan barabar, onnar hem ana, deyelim, hem uşak. Vardır yaptık şen startlar, neredä ana-bobalar hem uşak aylä gibi katılêrlar. Elbetki kullanêrız. Önümüzdä taa 2,5 afta var çiçek ayın bitkisinädän. Söleseniz, biz belli taa düşünersiniz geçirmää toplantıları, angıları baalı gagauz yazının hem dilin yortusunnan. Sanêrım, ani bu ayın süresindä herbir üürenmäk okulunda, herbir uşak başçalarında, Komrat devlet universitetindä, söleyecez, her erdä geçer bir ţikl programa, angısı baalı, söleyecez, maasuz bizim gagauz yazının hem dilin yortusunnan. Bu sırada biz dä kalmêêrız. Siiredärsiniz Gagauziya radio televizionun cümlä kompaniyanın yayınnarında, görersiniz, ani biz dä savaşêrız bu ay her gün yazmaa deyni nesoysa eni programalar, angıları baalı bizim şıralı dilimizä. Elbetki, bütün aya var işimiz, ana dilimizi diil sadecä bu ay, biz bütün yıl ona pek büük önem vereriz. Ama bu afta bizim uşacıklar artık başladılar ikinci küçük grupada paska yapmaa. Çünkü Paskellemiz dä geler, onun için biz yortuları barabar sıraycasına geçireriz. Elbetki, bän taa zeedä yaptım akţent maasuz bu ay için, ani bakılêr bizim yortumuz da. Nicä taa ileri söledim kendi sözümdä, Avdarma küüyü, o bir gagauz küüyü, neredä pek severlär adetleri, neredä pek severlär, söleyecez, dilimizi, neredä ilerlederlär. Bu sırada siz dä nicä üüredici ilerledersiniz. Nicä bileriz, her yıl çiçek ayın 27-sindä bakılêr gagauz yazının hem dilin yortusu. Bütünnä çiçek ayı Gagauziyada bu paalı yortuya adalı. Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın uzmannarı her yıl çiçek ayında bir ţikl programa yazêrlar. Bu yıl da kalmêêr bir tarafta, çünkü en paalı ne var herbir halkta, bu dil, kultura, adetlär hem din. Herbir insanın, deyecez, borcu mutlaka üürensin, bilsin kendi ana dilini, angısı geçti bizä bizim anaların südündän. Viktoriya Mihaylovna, siz dä baaladınız kendi yaşamanızı ana dilin ilerlemesinnän, korumasınnan hem zenginnetmesinnän. Bu pek çok eder. Söleseniz, ne getirdi sizi maasuz bu zanaata? Bän küçüktän taa zeedä lafedärdim rus dilindä, çünkü anam rus. Gagauz dilini bana verdi bobam, deyelim, okul. Bir parça vakıt sora bän gittim Kazanca, Turţiya, neredä büük yaştan insannar birkaç soru sordular bana gagauz dilinnän baalı, da bän annadım, ani bän pek çok işleri bilmeerim. Da te bu benim diil ani kırdı üreemi, ama halis tä kaldı üreemdä. Da Kazançtan döndüynän, bän artık döndüm bizim Komrattaki devlet universitetinä. Başladım üürenmää gagauz dilini. Saa olsunnar üüredicilär. Ondan öncä dä Komrattaki pedagogika kollecindä dä pek islää üüredicilär vardı, angılar ektilär bendä bu toomu ana dilimizi sevmää, saymaa hem koymaa ona kuvet, ki o ilerlensin ötää dooru. Bravo, bän söleyecäm, ani pek dooru bir karar yapmışsınız, ayırmışsınız maasuz bu yolu, çünkü bän nicä duyêrım hem dä görerim, ani maasuz burada sizin yaşamanız bu zanaatta, üüredicilik zanaatında, çünkü duymêêrım başka yabancı dilin akţentini, ama duyêrım maasuz bizim gagauz dilin akţentini. Da bu pek çok eder. Bezbelli, nicä taa ileri sölediniz, ananız rus olarak, o da seviner, çünkü kendi evli gagauz, söleyecez, çocuuna. Da o da seviner, ani maasuz ayırdınız bu yolu, ölä mi, bu zanaata? Elbetki, anam artık gagauz dilini biler bu vakıtta, ama o şen, ani biz kaldık vatanımızda, biz işleeriz, yaşêêrız, ilerlederiz kendimizi, ama hepsi kendi topraamızda, ani brakıp da topraamızı, deyelim, gitmedik başka ülkelerä. Açan kararladınız gelmää üürenmää Komrat devlet universitetinä, söleseniz, ana-bobanız ne söledi sizä? Açan sölediniz onnara, ani siz maasuz isteersiniz bu zanaatı başarmaa? Anam her sıra şendi, açan bän karar verärdim üürenmää ileri dooru, şendi, ani biz bir basamak taa yukarda olacez, gidecez. Bobam da artık raametli. Bän küçükkenä onun ürää pek kırıktı, ani o sorsa da bişey gagauz dilindä, biz hep cuvabı verärdik rus dilindä. Da o pek gücenärdi. Ama bän artık sanêrım, ani o şen, hep o kadar, nicä dä olsa, dilimiz ilerleer. Gagauz dilini götürersiniz, nicä annaşıldı, 10 yıl. Bu, söleyecez, bir uzun zaman. Da. Annatsanız bir en meraklı olay için, söleyecez, uşaklarlan angıları baalı, söleseniz bişey, bekim, angısı sizi, söleyecez, raat brakmêêr, ölä dalgalandırêr. En ilk yıl, açan bän geldim uşak başçasına işlemää, bizdä uşak başçasında vardı bir kızçaaz, angısı uşacıkların arasında enikunu yavaştan lafedärdi, ama terbiedicilärlän hiç lafçaazı yoktu. Bir parça vakıt sora o çeketti bana cuvap vermää. Bän ilktän annamadım, ani nedän herkezi o kadar şaşkın. Çünkü taa esaba almamıştım herbir uşacıı, bilmäzdim taa. Ondan sora bän annadım, ani ilk kiminnän uşak başladı kontakta girmää, lafetmää, o olmuşum bän. Bu o kadar beni gururlandırdı. Bän sandım, ani bän artık o kadar islää işleerim. Da bu verdi bölä bir Koraş. Da. Ani bu senin işin, ani uşacıklarlan bulêrsın kontaktı, bulêrsın nicä dostlaşmaa, annêêrsın onnarı. Bu sevindirdi da verdi ileri dooru da açık yolu. Başardıktan sora universiteti, bän annadım, siz döndünüz geeri duuma erinizä, Avdarma küüyünä, neredä çekettiniz kendi işinizi. Uşaklarsız kendi yaşamanızı görersiniz mi? Yok, bän hiç düşünämeerim kendimi başka zanaatta. Bän hem uşacıkları severim, hem işimä pek alıştım. Artık bu kadar yıl sora da sadece ileri, sadece ana dilimizi ilerletmäk kalêr bizä. Dooru. Viktoriya Mihaylovna, ana dili ne soy eri kaplêêr sizin yaşamanızda? Benim için ana dili kaplêêr en ilk eri. Benim bakışlarım da ana dilindä, düşünmeklerim dä ana dilindä. Uşacıklarlan da evdä savaşêrım lafetmää ana dilindä. Genä dä biraz problem var, çünkü 5 yıl Turţiyada uşaklar 5 yıl genä benim anamnan büüdülär rus dilindä. Ama genä dä koyêrım bütün kuvedimi, ki ana dilimiz bizim ilerlesin. Üürenicilär, bir kimsey sizin izlerinizdän gitti mi? Şindidän taa yok nicä bunu sölemää, uşacıklar gittilär şkolaya, taa belli pek diil, ama genä dä görerim liţeyin dä başarılarını, neredä uşacıklar taa kolay lafederlär, taa raat lafederlär. Da beni bu sevindirer, çünkü liţeyin dä pek büük işi var, elbetki, ama ne biz vereriz en önemli, o küçüktän başlêêr. Onun için sanêrım, ani küçük tohumcuklar, küçük adımcıklar var. Sizdä o kadar gözäl gagauz dili, o kadar gözäl öter, ani sanêrım, ani sizin izlerinizdän gideceklär taa çok üürenicilär, angıları üürenirlär sizdän yaşamak erinizdä. Çok saa olun. Avtonomiyamızda çok talantlı hem becerikli nicä türlü derslerdä üüredicilär, gagauz dili hem literatura üüredicileri, ölä dä üürenicilär. Siz nicä gagauz dili üüredicisi sölesiniz, ne uurda büünkü günnär bulunêr bizim gagauz dilimiz? Te nicä üüredici, ne soy nota koyacaydınız? Nota onadan mı? Onadan. Deyelim, bän koyacaydım nota 8. Ama eer biz alsaydık bu soruşu 5 yıl geeri, bän koyacaydım nota 5. Bitkinci yıllar pek sıkı uşak başçaları işleerlär ana dili ilerlemesi için, da bu verer pek islää başarıları. Biz her yıl uşaklara monitoring yaparkan, biz göreriz, ne kadar taa ileri bir uşak artık attı adımını. Deyelim, yılın başlanması hem yılın bitkisi. Onun için biz pek çetin basarak topraa gideriz ileri. İşimiz taa var çok, ama bän sanêrım, ani biz hepsini başaracez. Koydunuz nota 8. 10 yıl götürersiniz gagauz dilimizi. Söleseniz, ne mutlaka lääzım yapılsın büünkü günnär, ki bizim ana dilimiz taa üüsek uurda bulunsun? Alsak uşak başçasını, uşak başçasında artık hepsi var. Deyelim, üüredici, kiyatlar, audioprogrammalar, masallar. Yazıcılarımız, şükür, yazdılar pek çok masal hem dä şiir, annatma ana dilimizdä. Var türkülerimiz, var muzıka üüredicilerimiz, angıları yardımcı olêrlar. Taa çok iş kalêr ana-bobalara. Çünkü uşak, angısı duyêr sözü evdän, o taa kolay, taa aktiv katılêr üürenmäk proţesinä uşak başçasında. Kim evdä duymêêr, ona, elbetki, zor. Onun için evä iş, ana-bobalara iş kalêr, ki onnar lafetsinnär. Lafetsinnär ölä, nesoy onnar bilerlär, nesoy onnar duydular küçüklüündän. Bu o kadar da zor diil. Biz döndük rus dilinä, ama ana dilimizi bilmäk pek önemli. Elbetki, bu bizim borcumuz onu üürenmää. Söleseniz, çok mu bölä uşak var, angıları, söleyecez, evdä lafederlär başka dildä? Var. Biz alarsaydık, deyelim, bir gruppa 20 uşaklan, iki uşak lafeder gagauz dilindä evdä, 10 uşak pek islää annêêr, 10, 14 pek islää annêêr. Birkaç da uşak, deyelim, ani pek zorlanêr, belli ki, evdä rus dilindä. Ama genä dä bitkinci yıllarda bizim başarılarımız var. Biz ilerleriz. Onun için sanêrım, ani hiç brakılmadan işimizdän ileri dooru taa da kolay olacek. Ama pek büük iş düşer ana-bobalara. Elbetki. Viktoriya Mihaylovna, söleseniz, etişer mi büünkü günnär gagauz dili üüredicileri sizin yaşamak erinizdä? Bän ne kadar bilerim, Avdarma küüyündä bizim uşak başçasında var, etişer. Benim vakıdımda, açan bän üürenärdim Komrattaki devlet universitetindä, vardı. Kızçaazlar vardı, üürenärdilär. Bän sanêrım, hepsi dä işleerlär. Ama genä dä bän sanêrım, ani var. Yaşamak deviziniz sizin ne soy? İleri, hiç bakmayarak geeri, sade ileri. Sade ileri, nicä annadım, gagauz dilini zenginnetmää. Da. Zor da olsa, kösteklendik, düştük, ama kafamızı kaldırdık da işleeriz ötää dooru. Sizi büünkü günnär ne en pek dalgalandırêr? Nicä üürediciyi. Dalgalandırêr o, ani var çok materiallarımız. Var neylän işlemää. İşlemää istediktän sora işimiz taa kolay olêr. Çünkü uşaklarlan işlemää deyni senin yok nicä olsun sadecä iki kolun. Senin lääzım olsun kiyadın da, bilgisayarın da, ekranın da, audiosu da, muzıkası da, herşeyi. Şükür ona, ani bu yıl, yani bitkinci yıllar bizdä hepsi var, bizä kalêr sadecä ileriyä dooru da işlemää, savaşmaa hem dä bütün kuvedimizi koymaa ana dilimizä. Çünkü o kadar bir cevaplı zanaatı ayırdınız, ani nicä terbiedicilär, nicä gagauz dili üüredicileri, onnar lääzım herbir uşaa bulsunnar anatarcık. Da. Yaklaşmaa lääzım ayırı-ayırı da, bän söleyecäm, ani bu bir zor zanaat. Ondan kaarä ani cevaplı, çünkü hertürlü uşak var, herbir uşaan var kendi tabiatı da, lääzım herbir uşaa yaklaşasın ayırı-ayırı, sorasın, ne soy duyêr kendisini, ne o isteer, ne o annêêr, ne o annamêêr. Bän annêêrım, ani sizä diil o kadar kolay, ama siz hep kadar kendi erinizdäsiniz, sevän işinizi yapêrsınız, dilimizi ilerledersiniz. Bu pek çok eder, söleyecäm, büünkü günnär. İsteerim çizgilemää, ani Gagauziyada ofiţial üç dil sayılêr: gagauz, devlet hem dä rus dilleri. Lääzım bilelim biz üç tä dili. Siz nicä üüredici ne söleyeceniz? Elbetki, lääzım bilelim üç dili. Ama en kolay uşaa üürenmää dil, eni dil, taa zeedä dil, açan uşak kendi ana dilini biler. Çünkü ana dili verer uşaa kolaylık, taa kolay kabletmää, taa hızlı üürenmää, taa hızlı annamaa. Onun için ana dilimizi bilmektän sora herbir dil bizä yakın olacek, herbir dili dä kolay üürenecez. Viktoriya Mihaylovna, siz kendiniz nasıl çiçek ayına bakêrsınız? Elbetki, gagauz dili üüredicisi o 12 ay üüreder uşakları, o, ölä söleyecez, ani bilsinnär gagauz dilini. Neçinki söledim 12, neçinki bulunarak dinnenmäk vakıtlarında da hep kadar siz lafedersiniz gagauz dilindä uşaklarlan. Te nasıl, söleseniz, bakêrsınız maasuz te bu çiçek ayını, angısı adalı bizim gagauz yazının hem dilin yortusuna? Biz lääzım unutmayalım, ani çiçek ayında var hem ana dili yortusu, yazı yortusu. Biz savaşêrız herbir taraftan yaklaşmaa uşacaa, ki uşak önem versin ana dilimizä. Çünkü angısı uşak muzıkayı duyêr taa islää, angısı uşak masalı işider taa islää, angısı uşak, deyelim, şiiri duyêr, ama resimdän duyêr. Diil sadecä duyarak onu. Onun için savaşêrız hertürlü işleri yapmaa, ki bu ay halis belli olsun, ani en önemli ay. Hepsi aylar, elbetki, önemli ana dilimiz için, ama koyêrız kuvedimizi, ki çalışalım. İsteerim çizgilemää, ani Avdarma küüyündä pek talantlı uşaklar. Halizdän bizim bütün Gagauziyamızda pek talantlı uşaklar. Elbetki, çünkü diil bir sıra bulundum Avdarma küüyündä dä, gördüm hem dä lafederim uşaklarlan, angılarında pek gözäl, şıralı bizim ana dilimiz öter. Bu sizin, söleyecäm, işiniz, çalışmanız, angıları bulunêrsınız uşaklarlan, söleyecez, pek çok vakıt. Çünkü ilk ev sayılêr bu iş, ölä mi? İkinci ev, oşnän ev. Da duyulêr bütünnä kuvedinizdän hem dä canınızdan, ani siz o kadar seversiniz nicä kendi zanaatınızı, ölä dä seversiniz uşakları. Bu pek çok eder. Bu yıl çiçek ayında, angısı adalı gagauz yazının hem dilin yortusuna, düşer bir gözäl, açık, paalı, önemli yortu, Paskellä, İisus Hristosun dirilmesi, angısı bakılacek önümüzdä pazar günündä, çiçek ayın 20-sindä. Viktoriya Mihaylovna, sizin büün var kolayınız kutlayasınız hepsi ortodoks hristiannarı bu paalı yortuylan da. Saygılı Gagauziyanın yaşayannarı, musaafiri, Moldova Respublikanın yaşayannarı, bütün dünneyi, herkezini isteerim candan kutlamaa bu gözäl Paskellä yortusundan. Dileerim herkezinä saalık, aylelerdä uygunnuk, ki hiç kimseyin yaşamasına kötülük girmesin. Saa olun, ani buldunuz vakıt, taa bir sıra söleyecäm, geldiniz büün, cuvap ettiniz, annattınız, nasıl geçti bu gözäl yortu, angısı adalıydı bizim gagauz yazımıza hem dä dilimizä. Allah baaşlasın saalık, bilin hem dä inanın, ani siz pek dooru yolu ayırmışsınız kendi yaşamanızda. O kadar gözäl yarım saadın içindä öttü gagauz dili, ani bän kendim memnun oldum. Çok saa olun. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu bir meraklı insan, bu Avdarma küüyün gagauz dili üüredicisi Viktoriya Mihaylovna Gargalık. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.